Takumanaso mwezi umenewu, mwezi wa Septemba, chisomo cha Mbuye wathu Yesu Khristu chili ndinu ndife lero komanso kunthawi zosatha. Tiyamika Mbuye pakuti ndi mmene lili dziko lapansi, kusiyana kwa wiki imodzi, masiku awiri, tsiku limodzi, 1 hour kuzakumananso tili amoyo amphamvu athanzi ndi chisomo. Mu wiki imeneyi ndimafuna tiphunzire nkhani yokhudza Benjamin, imene ikuyamba kuchokera pa Genesis chapter 42. Nkhani yokhudza Benjamin, kuti kodi Benjamin pa moyo wauzimu akuyimira chani? Benjamin pa moyo wauzimu ndi ndani? Ndiye munditsatire bwinobwino mu wiki imene nkhani yokhudza Benjamin sizikhala yaitali kwambiri mwa mwezi wonse ngati mmene timapempherera timaphunzira nkhani yokhudza chisomo, koma izikhala yomvetsetseka komanso chiphunzitso chogwirika komanso ya ifupi moyenerera. Tikuyamba ndi Genesis chapter 42 verse yake ndi number 1. Pamwamba pali mawu akulu akunena kuti abale a Yosefe afika kwa Igupto. Number 1, ndipo anaona Yakobo kuti mwa Igupto munali tirigu. Nati Yakobo kwa ana ake amuna, n'chifukwa chanji muli nkuyang'anayang'ana? Ndipo iye anati, taonani, ndamva kuti mwa Igupto muli tirigu, mutsikire mutigulire kumeneko kuti tikhale ndi moyo tisafe. Ndipo abale ake a Yosefe 10 anatsikira kukagula tirigu kwa Igupto. Koma Yakobo sanamtume Benjamini mphwake wa Yosefe pamodzi ndi abale ake, chifukwa anati choyipa chingamugwere iye. Haleluya. Yakobo ataona kunena kuti mu dziko limene yali kukhala ku Israeli kuli njala, ndiye anaona kuti kwa Igupto kuli chakudya chochuluka. Anatenga ana ake, adatuma ana ake 10 kuti atsikire kwa Igupto akamugulire zakudya, osati akapemphe. Munimvetsetse bwino, osati akapemphe koma akagule chakudya kwa Igupto nabwere nacho. Koma sadampereke Benjamini kuti apite akagule nawo chakudyacho. Tamvetserani, Yakobo akuti adaopa kuti Benjamini chingakamugwere chovuta ku dziko limene iyeyo ali nkutumizako ana ake ena. Ndiye kotero adansiya Benjamini mbuyo ndi kutuma ana ake kuti nyamukani pitani kaguleni chakudya kwa Igupto, koma opanda Benjamini pambuyo pake. Vetserani, ngakhala adawatuma kukagula chakudya, Benjamini ndi kutsala mbuyo, sadapite opanda ndalama. Adapita ndi ndalama mudzanja lawo, adapita ndi golide mudzanja lawo, adapita ndi siliva m'matumba mwawo, kuti ngati kuli kotheka akagule chakudyacho kudzera mu golideyo, akagule chakudyacho kudzera mu silivayo, akagule chakudyacho kudzera mu chuma chimene iwo adanyamula. Mundimvetsetse bwinobwino, koma Baibulo likunena kuti adansiya Benjamini mbuyo. Tamvetserani, atakafika kwa Igupto, Baibulo likupitirira kunena kuti anakafika inde mu mzinda umenewo, koma Benjamini adamsiya mbuyo. Siliva adanyamula, golide adanyamula, ndalamaso adanyamula, koma Benjamini adamsiya mbuyo. Ndimafuna tiphunzire china chake kunena kuti moyo uno sitikuyenera kumusiya Benjamini mbuyo. Munditsatire bwinobwino, moyo uno sitikuyenera kutsogola ndi chuma chathu. Moyo uno sitikuyenera kusiya Benjamini mbuyo chifukwa tanyamula siliva. Moyo uno sitikuyenera kumusiya Benjamini mbuyo chifukwa tanyamula golide. Moyo uno sitikuyenera kumusiya Benjamini mbuyo chifukwa chonena kuti ndife odziwika. Vetserani, Benjamini pa moyo wauzimu akuyimira Khristu Yesu. Kotero ngati ife tingatsogole kumusiya Khristu Yesu mbuyo, okondedwa sitikagula. Tamvetserani, ana a Yakobo awa adanyamula siliva ndi golide, ulendo opita kukagula ku mzinda umene amalamulira m'bale wawo Yosefe. Adatenga zina zilizonse zoyenera, koma adasiya Benjamini mbuyo. Vetserani, adalephera kugula. Lero lino siliva ndi golide akuyimira mapemphero athu amene ifeyo timadzitamandira nawo kuti tikalowa chifukwa choti ine ndimapemphera. Lero lino golide akuyimira chuma chathu chimene timadzitamandira nacho kuti na ine ndidzichita bwino chifukwa choti ndimapereka. Lero lino sikujeni ndrama zikunenedwazo zikuyimira zonse zimene ifeyo timadalira kuti na ine popanda izizi sindingakhale ndi moyo. Vetserani, Baibulo likunena kuti tikansiya Benjamini mbuyo tidzasauka angakhale tili ndi siliva. Tikansiya Benjamini mbuyo tidzasauka angakhale tili ndi golide. Tikansiya Benjamini mbuyo tidzafa ndithu angakhale tili ndi chuma. Vetserani, Benjamini akuyimira Khristu Yesu.
munditsatire bwinobwino pa chiphunzitso chimenechi. Akuti adansiya Benjamini mbuyo natenga siliva ndi golide kupita ku mzinda umene amalamulira mbale wawo Yosefe. Tikumanenso mawa ndi mkucha kunena kuti tiunikirane, tiphunzitsane bwinobwino, tidziwe kunena kuti kodi zidayenda bwanji kuti iwo mpaka nasakagule. Ndimafuna ndikukumbutseni, ndimafuna ndipempheni ndi wina wake, ndimafuna ndilimbikitsane ndi wina wake kuti Benjamini akuyimira Khristu Yesu. Musalole kumusiya Khristu Yesu kumbuyo chifukwa cha chuma chanu. Musalole kumusiya Yesu Khristu kumbuyo chifukwa cha kudziwika kwanu. Musalole kumusiya Yesu Khristu kumbuyo chifukwa cha kuthekera kwanu. Musalole kumusiya Yesu Khristu kumbuyo chifukwa cha mmene inuyo mulili. Vetserani, musasiye Benjamini mbuyo, koma tsogolani ndi Benjamini. Kotero mukakwanitsa kugula. Ngati mungatsogoze Benjamini angakhale muli ndi chuma, mudzakhala odala. Ngati mungatsogoze Benjamini angakhale muli odziwika, inu mudzankamukuluakula. Musakatsogoza Benjamini angakhale inuyo muli otani, mudzapitirira kukhala odziwika pamoyo uno angakhale kumoyo umene uli mkudzawo. Musasiye Benjamini mbuyo. Kumbukira, Benjamini akuyimira Khristu Yesu. Benjamini pamoyo wauzimu akutanthauza kuti ndi Khristu Yesu. Genesis chapter 42 verse yake ya number 1 mpaka na verse yake ya number 5. Musasiye Benjamini mbuyo, musasiye Khristu Yesu chifukwa cha chuma chanu. M'dzina la Yesu Khristu kwina kulikonse kumene muli, munditsatire pa chiphunzitso chimenechi. Mawa ndi mkucha uno kuti tisindikire bwinobwino kuti Mzimu Woyera akuyankhula chani. Musasiye Khristu Yesu mbuyo, koma tsogozani Khristu Yesu patsogolo lanu. Ambuye akudalitseni. Evangelist Jukon Fashion, panga like, share and follow kuti tiphunzire limodzi chiphunzitso chimenechi. Amen.